La peur ne me tient plus. La gloire de Dieu, c'est de faire tomber toute forme de chaîne. Alors qu'il a amené l'église dans une dynamique de prière comme jamais auparavant, je crois que Dieu veut agir dans nos vies comme jamais auparavant. Et lorsqu'il y a un rassemblement de saints comme en ce lieu et en ce jour, Dieu se glorifie par des chaînes qui tombent. Dieu se glorifie par les captifs qui sont libérés. Dieu se glorifie par des malades qui sont guéris. Est-ce que tu le crois? Est-ce que tu le crois? Le monde définit la peur comme un sentiment. Mais en réalité, la peur est un esprit, car la Bible dit, nous n'avons pas reçu un esprit de peur ni de timidité. Et que l'esprit que nous avons reçu n'est pas un esprit qui fait de nous des esclaves de la peur. Mais cet esprit fait de nous des enfants de Dieu, nés de Dieu. Et la Bible dit, tel il est, tel nous sommes. Notre Dieu est puissant, tel il est, tel nous sommes. Notre Dieu est vainqueur, tel il est, tel nous sommes. La peur ne doit plus tenir quiconque, appartient à Jésus. Car c'est par la peur que le diable agit dans nos vies. Autant nous donnons le pouvoir à Dieu par la foi à travers l'obéissance, autant nous donnons le pouvoir à Satan par la peur à travers de la désobéissance. Mais gloire soit rendue à Jésus qui s'est livré en sacrifice afin que je ne marche plus dans la peur. Merci Jésus. Tu m'as ébloui par tes mélodies. Tu m'entoures d'un chant d'amour, un chant de délivrance devant mes ennemis, et toutes mes craintes s'enfuient. Tu m'as ébloui par tes mélodies, tu m'entoures d'un chant d'amour. Chant de délivrance devant mes ennemis, et toutes mes craintes s'enfuient. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus de la peur, non, non, non. Je suis enfant de Dieu. Chante l'église, je ne suis plus. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je suis plus esclave. Je marche dans la liberté des enfants de Dieu. Dieu veut faire tomber des chaînes de toute forme d'esclavage ce matin à travers de la vie d'une personne. Il se glorifie dans le fait qu'il est le Dieu qui brise les chaînes et le Dieu qui délivre. Avant ma naissance, tu m'avais choisi et appelé par mon nom. Tu m'as adopté, je suis de ta famille, et ton sang coule dans mes veines. Avant ma naissance, tu m'avais choisi, tu m'as mon nom, dis ton nom, dis ton nom, déclare ton nom. Tu m'as adopté, je suis de ta famille, et ton sang coule dans mes veines. Et ton sang coule, et ton sang coule dans mes veines. Et ton sang coule dans mes veines. Le sang royal coule dans mes veines. Car ceux qui ont reçu la parole qui s'est faite chair, elle leur a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Tu es enfant de Dieu, tu n'es plus esclave de la
peur ni de quoi que ce soit. Le sang divin coule en tes veines et ton sang coule dans mes veines. Oh, je ne suis plus esclave. Je ne suis plus esclave. Je suis enfant. Enfant de Dieu, tu es né de nouveau. La nouvelle naissance n'est pas l'amélioration de la personne que tu étais. La nouvelle naissance n'est pas, elle n'est pas l'amélioration de la personne que tu étais. Mais lorsque tu nais de nouveau, c'est une nouvelle personne qui est créée. Avant même la fondation du monde, tu as été créé. Et quand tu nais de nouveau, c'est cette personne qui est manifestée. Tu n'es plus né ni de la volonté de l'homme ni de la chair, mais tu es né de Dieu. Et tel il est, tel tu es. Mon Dieu est triomphant, tu es triomphant. Mon Dieu est puissant, tu es puissant. Mon Dieu est victorieux, tu es victorieux. Ne marche plus dans la peur, rejette la peur. Rejette la peur, c'est un esprit, et qui a reçu le pouvoir de marcher sur toute la puissance de l'ennemi. Marche en nouveauté de vie. Oh, alléluia. Hey. Tu fends la mer et je peux la traverser. Mes peurs se noient dans ton amour. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus esclave. Come on. Je ne suis plus esclave. Je suis.